Namaste. Hoy les quiero compartir mi experiencia increíble, el no hablar por 7 días. Y aproveché de esta cuarentena que no tenía tanto trabajo y pude descartar algunas reuniones para poder tener una experiencia más fuerte, más profunda. Como todas las mañanas siempre hago mi práctica espiritual y mi yoga, solo que esta vez pude tomar más tiempo ya que no estaba corriendo atrás del reloj para irme al trabajo y fue bastante placentero. Y me divertí bastante también porque tuve el tiempo de jugar con mi perra y estar realmente con ella. Y también en ese momento fue una semana en la cual pude observar todos los seres vivos y animales y humanos que me rodeaban y estar a la escucha completamente al 100%, ya que yo no estaba hablando, dejaba ese espacio para poder escuchar lo suficiente y fue realmente una experiencia de estar con el otro. También tomé esta gran oportunidad para leer más y escribir, estudiar. Y la verdad, cuando no estás hablando, como escuchas algo más profundo que la voz, que las palabras. Y fue interesante poder anotar mis emociones y mis pensamientos profundos. También aproveché de la oportunidad para meterme a talleres, estudiar en cosas que realmente me gustaban y en lo cual le podía consagrar tiempo. También me puse a dibujar y a pintar. El hecho de estar en ese constante silencio pude aprovechar del momento presente, en observar y escuchando mi respiración, el no hacer nada, solo respirar. Y también usé este tiempo para ordenar, limpiar cosas que había dejado. También me puse a hacer recetas y cocinar más. Lo interesante es que al no hablar estaba constantemente en esa meditación. Todo lo que hacía era como una meditación y me daba tiempo como observar y analizar mis sensaciones y mis emociones. Fue una oportunidad y una experiencia increíble porque a la hora de no hablar estaba conectada completamente con las cosas más profundas de mí y las cosas pequeñas eran increíbles y pude aprovechar realmente de muchas cosas. Y en esa experiencia descubrí emociones y sentimientos que estaban escondidos debajo de mis palabras.